Idol Dennis, magandang morning and please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. Nagpalagit ti PNP Abado. Palagit ay residente nga masabol iti panigalot iti taraken nga aso. Ngamin, may isang rider ti motosiklo iti natukol iti lupuna. Gapo iti pananglisi na iti agros nga aso iti kalsada. Iti paset na iti barangay Gabot Norte iti Badog Ilocos Norte. Nabigbig dito yung biktima ni Dan Christian Bituen nga 2029 at barangay 24 iti Siyudad Tilawag. Investigasyon iti PNP agsapa iti kalman alauna 25 ti agsapa ti rider kit manariman ti panagpapabagatan amyan na iti nakamat na kalsada iti bigla nga cross iti may isang aso kit na panalinisyan na ulan ti kontrol ti manibela ti rider nga rason iti panagbaliktad na aging gana nga natnag iti kanal. Gabuti pig sa timpak iti datoy na panagbaliktad na fracture datoy ating kanigid nga datoy na kanawan nga lupuna ket netray iti Corpus Clinic and Hospital iti Sinahid Ilocosor bagay responde nga kaming iti RHU iti Badog Ilocos Norte. Saan pa naman isunagin talakin di aso nga lisyan na nga rason iti napanakadiskrasya iti paset na iti barangay Gabot Norte iti Badog Ilocos Norte. Iti sa bali pa nga bangir nakirimitan dati may isang lakay nga nangitaray iti nadungpar na nga kurong-kurong iti paset na iti barangay 55-A barit iti sirad iti lawag nabigbig dati lakay nga nagmaneho iti may isang pick up Idol Bernard nga ni Ezekiel Tumaneng nga 27 nga taga barangay 51-A nga Alisan Lawag City. Tiya kurong-kurong ket indorong met iti agnagan Karen Pascual Kiagaw nga 24 nga taga barangay 55 barit na tayong Idol Bernard nakalugan dati kadwana nga ni Maricel Valiente Kigaw nga 24 ket 2. Investigasyon ti PNP sa Saronwen dati pick up dati kurong-kurong edit agles turn kuma isumeten iti panakadong parna tigudan iti kurong-kurong ni Purwak Road dati duha babae nga nakalugan iti kurong-kurong nag-invest nga nagsaring dati driver iti pick up nagtry ngayon natilimatlaing ababayan iti palab operation dagiti panakabagi iti PNP iti asyurad iti lawag natili datoy driver iti pick up iti paset na iti barangay 11 iti siya tilawag na flag down Idol Bernard tawag siguro dagiti responding police officer nga diti kasi napasamak puna nga na-apprehend matlaing iti driver kinadakamatatang SUV nga nakatukbog datoy kurong-kurong. Iti sa bali pa nga bangir Idol Bernard kapulang ti saan na nga panag-birthday pa naka-celebrate panagkasangay na iso tatapan da ano itong da iti panagpakamatay timan iti may sangalakay iti Ili Asarat Ilocos Norte datoy biktima ket agtawan iti 70 nga lalaki Idol Bernard may isang karpintero naman nga ti biktima ket karabyan na alas 12 iti nga tarabi na udi nakita ti asawa na nga agpagnapag na datoy lakay na iti mismo nga uneg iti pagtenganda yung kabigatan na alas 6:40 iti bigaten nakita laktan datoy misis na nga nakabitin kitali iti mismo likodan iti CR da iti pagtainganda Idol Bernard. Kuna ti asawa ti biktima at sa kinawatan kinilakay na panggit pa lang ito'y panakasilibrar kuma iti panagkasangay iti lakay ngayon sumatan dato'y atapen da nga rason no apa na nagpolo siguro nga amalakay nga hana serbaran iti panagkasangay na iti dato'y pananggulos na iti bukod na nga bagi nagresponde iti panakabagi iti RHU iti lugar nga nakapasamakan iti insidente nga nakikaramateng nga pimusay tinadakamat at ang biktima pag 27 Idol Bernard. Aladingit, panunutin ko na tiya PNP, yung lang disimple nga banag, kahit nang itong dalatoy panangkit tibiyag, iti maysa
alakay. Dahil na dumay rin ba nagkanay tayo silibrar, dapat dahil tayo kahit anong kuwat mang silibrar, iya pa nagkasangay na. Siya kahit mamisangit, kahit hindi nagharbo, umunang tipansitin, na umunang tipansit, ikaw mang luto tapiles kung naknukuhan. Correct. Ada ba sa pansit na long life namin kung nadan, nukuhan, dyan o tayo, isa ka naman kahit pansit, nung rano, kasangay. Data na pasamak dito sa rat, alagit hang magawidan, so iti napanunot, iti may isang anak, kaya nga ng ketel, iti bukod na pagi. Idol Bernard, adabay iti developing story, iti Batak, Ilocos Norte, dito may pag-arop nga naglilibas nga balod, iti BGMP, iti Batak, BGMP, Batak, Ilocos Norte. Impormasyon nga naman tayo, dato'y may pag-arop nga naglibas akit inmate na tiliw po iti drugs Idol Bernard. So sumangpat matan iti panakabagi iti BGMP region ag-investigar no kasano iti panakapasamak na ikadato'y may pag-arop nga da iti naglibas nga balot iti BGMP iti Batak, Ilocos Norte. Identified mo ten, Idol Dennis. Idol Dennis. Identified mo. Di nagan nakit. Ada insend nga nagan. Diyan lang mo na yun at nakakalkalak di dyan. Ada nagan na di dyan mismo nga nangi bueno naglibas di tangay Batak City Jail. When na-identify makiti Idol Bernard, hindi lang nuksan na pasamang iti Santa Fe nga ko makonfirmaran ongoing not investigation na iti abiyang iti BGMP iti Batak. Natikit na tiliw iti drugs iti May 20 Mariro. Iti nga iti involvement na daktil iti Batak sa ay tinglasangit iti Idol Bernard. Manuel Opilas Revilla. Yun. Meron siyang pangalan. 2 counts dito violation of 9165 and 10591. Ayan. Huwag nga ro, isot ka po na Idol Bernard, nga amunta ito, iti update, no, kumusta iti investigasyon, no, kasano, iti insidente, napanakalibas, amunta matang, no, BGMP, istrikto da, kada itay, panakagwardya, da iti image, ang apay nga, dating as tumadamag, mga nakalibas, sa PDL, iti Batak, Ilocos Norte. Damag pa lang, manipod, iti PNP, Idol, Dennis Alipio, Tatak, Aramen. Marami.